I fer mwan tre gran plezir pour rezwenn ou pour nou bann nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. Parey labitid, nou vwar sports nasyonal pour konmanse. Dan beach soccer, lekip Ron's Tonic ki demen zot pou ranport konpetisyon knockout, letan zot rankontre MLUH dan final. Sa i menm si zot annan serten konsern blesir, san oubliy defet kont zot oponan dan MLUH dan Stars Group, ki osi lo rikord. One Stone ti kalifye final knockout apre zot zoli viktwar 6-5 lo Real Maldives, en viktwar ki'n donn lendikasyon ki One Stone i anvi ranport sa konpetisyon par elimin en zean dan konpetisyon beach soccer. Malgre enn de pti problenm blesir, yer kot enn zot sesyon lantrennman Roche Caiman, tou ti paret pe al byen pour sa lekip. Parey ou konnen, One Stone, bann final, i pa nouvo pour li, i abitye dan bann final. Sa game ek MLUH Sanmdi, si ou pe get, si mon pe get li pour en game, i pou en pe balanse selman. Mon pou dir ou la, fransman, si mon ti pou zwe ek Maldives, i ti pou en game en pe pli difisil ki mon pou al zwe ek MLUH. Ok, MLUH in bat nou dan pool, letan nou get nou, sa kalite zwe ki'n zwe ek nou, fransman dir ou, mon pa tro per li, letan mon pe get mon zwer ki mon annan sirtou. Malgre mon annan en pe injury dan lekip, selman letan mon get mon kalite zwe ki mon annan, mon war mon pou pase devan li. Lekip in plizoumwen esey fer bann koreksyon depi dernyen game semifinal. Ero One Stone dan semifinal kont Maldives ti Malgas Randria, e zisteman, konman zwer kle sa lekip, sa zwer i senserman krwar dan zot zwe kolektif ki kapab aport zot sikse demen. Kanmenm met kat gol la, foutbol, konnen foutbol, konmsi foutbol i ron li. En zour bann ekip pou perdi, en zour enn a ganyan, enn a perdan. Sa bann ekip il fo prepare akoz final ki pe al pase, petet sa ou pou dir ek sa kat gol. Zisteman, apre sa kat gol ki ou'n skor dan semifinal, konmsi bann la pe kont lo ou la, Sanmdi pou fer diferans, kapab? Non, mwan tousel, mon pa dir garanti konmsi kont lo mwan akoz foutbol i kolektif li. En zour mon pa mete, mon kanmarad mete. Si mon pa mete, mon donn kanmarad boul pour mete. Pa zis konmsi mwan, sa depan lo mwan, bann boug zwe foutbol byen. Judy, ou ki mannyer pe gard sa final Sanmdi kont MLUH? Sa final Sanmdi, mon krwar nou pe get li avek en lespri pozitif. Vi ki MLUH sel tim ki'n bat nou dan nou pool, mon krwar la nou bezwen al all out, rann li e sorti sanpyon. Mon konnen One Stone ankor san okenn tit sa sezon, eski zot pe met bokou lanfaz pour zot ranport en tit at least pour termin sezon? La wi, wi, lanfaz ansanm, nou bezwen ganny lakoup. Nou pa kapab, nou sorti dezyenm dan lig, mon krwar nou ankor ta bezwen vin pour nou. Sa match final demen pou vwar One Stone ranport son premye tit sa sezon an ka en viktwar lo son oponan MLUH. E lo zot kote, MLUH zot, zot in dir ki zot bann zwer i byen motive pour sa match final knockout, tit ki zot pa'n gannyen pour en bon pe letan. MLUH toudmenm pou bezwen amelyor son kalite zwe konpare avek match semifinal e zot pou kont bokou lo atakan Aziz Diop. Pour MLUH, zot sesyon lantrennman yer ti enn pli leze ki labitid, an preparasyon pour sa gro match final knockout Sanmdi. MLUH i konsyan ki zot performans kont Sunrise dan semifinal pa ti alaoter, kot zot ti ganny sa match dan penalti lo skor 3-2. Parey zot menm zot in dir, ti bezwen Bondye dan zot kote pour kapab fer li. Definitivman, anyway, nou konnen tou final pa zanmen parey, en. So, mon ekspekte One Stone pe vin donn en pli bon show, vi ki nou'n bat li dan Stars Group. So, anefe, mon pe ekspekte en game ase o nivo, sirtou, si ou le dir. MLUH parey One Stone pe target se ranport zot premye tit mazer dan beach soccer pour sa sezon. Mon konnen tou coach, son bi se en lakoup, so mwan osi mon pe mazin parey. Anyway, nou preparasyon i pa'n al sitan byen parey nou ti a kontan, sirtou sa sitiasyon COVID ki'n met nou en pti pe retar. Me selman, moral bann zwer, si ou le, i pe zwe en rol akoz mon war bann boug i pli determinen, bann boug i pli anvi. So mon ekspekte sa zour zot pou anvi sa lakoup. Vi ki en pe letan nou pa ankor pran, Anyway, sa ki arive sanmenm. Demen bann zwer pe ekspekte donn en bon spektak dan sa final, sirtou ki zot de lekip ki ankor lanmen vid avan sa final dan Beach Soccer Arena, Roche Caiman. Nou pe get sa final konman en keksoz pozitiv, akoz mon krwar tou zwer i lo sa pik pour sa final, e mon krwar nou'n ase train, mon krwar, e mon krwar nou pe look forward akoz nivo foutbol osi, nou pa'n zanmen ganny en final knockout ziska prezan, me selman nou pe tap tou pour nou fer en bon match. Final Sanmdi nou pe pran li pozitiv, lespri, manrmay fodre konsyan ki nou pe pran nou game o serye, parey nou'n zwe yer, e nou yer osi ti en bon game. Mon wish ki Sanmdi nou fer en bon game e nou sorti ganny viktwar avek lagras Bondye Papa, nou met tou dan son lanmen. Sa match final knockout beach soccer demen pou konmanse 4 er apremidi ant MLUH ek One Stone. Donk, nou a swet bonn sans tou le de lekip e fodre espere sa ki zwe pli byen i ava ranport sa match. E nou pou kit Beach Soccer Arena, kot nou pou al menm la obor kot court tennis Roche Caiman. Sa lasosyasyon pe organiz en Family Fun Day demen. E sa avek bi atir plis dimoun dan sa sport, se an retour anmas en pe larzan ki ava ede avek devlopman sa sport. Bann aktivite pou konmans apartir 9 er bomaten avek en fun run e okour lazournen plizyer lezot aktivite i lo progranm ki ekspekte ale ziska 5 er apremidi. Federasyon Tenis in zwenn avek serten paran e osi sponsor ek bann ki antouzyas tenis. So zot in vin ver nou, nou'n diskite lo ki mannyer fason pour nou kapab atir en pti pe reveni dan nou fon e vin en pti pe pli otonom finansyerman e anmenmtan se rod en aktivite ki kapab inifye plizyer lasosyasyon ek piblik an zeneral, an tenan kont ki annan serten lasosyasyon ki pa ankor rekonmans zot bann aktivite. Alors nou dir vi ki tenis in konmanse, ti ava en fason pour nou kapab fer bann aktivite kot nou pou kapab atir tou dimoun, piblik, tout an respektan bann regilasyon ki'n ganny mete par Minister Lasante e osi bann gid par Konsey Nasyonal Spor. Nou pou konmans nou aktivite demen 9 er 15. Selman nou demann tou bann atlet, akoz nou pou konmans avek en fun run, en letour fitness trail. E sa pou konmans egzakteman 9 er 15. Nou pe demann tou bann partisipan pour zot arive pli tar 8 er edmi. Akoz sa, i akoz zot pou bezwen met zot bann dosar, sa zot nimero lo zot, kot i pou pran en pti git letan, e zot pou bezwen osi fer sa normal screening, kot zot pou bezwen met zot non, anrezistre, sinyen, pou annan en latab lanrezistreman spesifik pour akey sa bann partisipan. Nou annan bann aktivite lo court, e sa bann aktivite pou ganny zere par nou bann coach zot menm, enn de paran e osi enn de manm egzekitif lo komite ki'n deside pour zot asiste. I pou tre enteresan, nou pou osi annan en MC ki pou ed nou, gid nou toudilon bann aktivite ki pou annan, e nou pou annan en quiz, e sa quiz pou enteresan pou par lekip, kot pou annan trwa zenn avek de adilt dan en team. Alors, nou pe demann dimoun anrezistre, nou envit tou dimoun pour vini, pou annan bann stall ki pou pe vann manze, bann diferan lezot keksoz, e anmenmtan, nou pou osi envit zot e gid zot kote zot sipoze pe ale. E parmi bann aktivite lo progranm pou en family match, kot bann senior pou zwe akote bann ki pli zenn, Chairman sa lasosyasyon, Fatim Kante, in osi fer resorti ki serten aktivite pou peye, e sa pou lo en pri rezonnab ant 5 a 50 roupi. E la pou osi loportinite pour bann ki ti a voudre anrezistre avek sa lasosyasyon pour zot fer li. Annan en aktivite par lekip, i apel Granny Match ouswa Family Match. Tou pou depann lo kantite dimoun ki vini pour nou gete si i pou en Family Match oubyen Granny Match. Selman i en aktivite par lekip kot zot pou zwe lo court santral, court nimero 1. E sak lekip pou bezwen anrezistre 50 roupi. So, i pou en adilt ek en zanfan, zot pou compete kont en lot lekip, e sa pou ganny fer dan en serten peryod letan, e sirtou sa quiz, i bon gete, akoz i pou vreman enteresan, ou pou war konpetisyon ant bann diferan zanfan e bann adilt osi. pour teste zot konesans. Nou pou annan osi bann form ki nou pou mete a dispozisyon pour bann nouvo dimoun ki anvi vin bann nouvo manm, ouswa menm pratik tenis. So nou pou fer sir i annan bann form, vini, zot ava anmiz zot pandan lanmizik, alor si zot konn danse, dans en pe tou. Selman pour en moman kot nou pou reyini ansanm e montre zot ki tenis i en sport pour tou dimoun, i pa en sport pour klas, pour en serten klas, i pour tou dimoun. Bien vwala, sa ti dernyen size dan nou bann nouvel sports pour ozordi. Mon a dir ou mersi pour swiv e pas en bon wikenn.